Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Lɛr banɛ liŋ ɛ lɛr mi go̱o̱r liɛŋ mi gɔaa. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, dee yɛ thiec ɛn ɣöö mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV, dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl bä kɛ Nuer Online TV. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö ca ciek yɛn kɛ ɣöö cɛ nyaadɛ jakä bar rɔɔdɛ kɛ ɣöö ca nyaadɛ ca jɛ bi kuäk wut mi dee jɛ kuɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ nyam ɛmɛ, ɛ nyam mi ca ɣɔk ti cuɔp kɛ kuɔr cakɛ la̱th jɔɔdɛ ɛ kui̱cɛ, kä kuɔk jɛ kuën ɛ gua̱n lendɛ kä lo̱k manɛ kɛnɛ nɛɛrɛ. Ci nyam cɛ cu jiɛɛn, cɛ wi̱c dɔ̱diɛn, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ liŋ ɛmɛn thuɔ̱kdɛ. Bi duɔ̱ɔ̱pdan cɛ thuɔ̱k kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca wä yath piny kɛ jɛ, kiɛ cɛ wä pɛn piny kɛ jɛ ɛn ɛmɛ, bi jɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö dee nyal, dee jɛ kuɔk wut mi cɛ nhɔk, nɛy ti kɔn ti la diɛɛthkɛ, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋɛ 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, jɛn cäŋɛ dan ban lɛr ɛn ban jɛ liŋ kɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn ban cu rɛy lɛr kä mɛn go̱r kɔn ɣöö dee kɔn liŋ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ca man nyal kɛnɛ nɛɛrɛ, kɛnɛ nɛɛrɛ nyal ca kɛ yiɛn rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö cikɛ nyaadiɛn ci kɛnɛ jakä bar rɔɔdɛ kɛ kui̱ kuën mi kuɔ̱k kɛ jɛ, kä cɛ wut ɛn daanɔ dee jɛ kuɛn, cɛ jɛ nhɔk. Jɛn puɔ̱nydɛ lo̱k ɛ wut ɛn daanɔ ɛn kuɔ̱k kɛ jɛ ɛn nyamɔni. Ɛn nyamɔ cɔalɛ Jennifer Bill Maker. Miss Jennifer Bill Maker cɛ rɔɔdɛ kual kä Kenya kɛ pay 12 ruɔ̱n 2023 kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuɔ̱k kɛ jɛ wut mi cɛ nhɔk. Kɛn kuën ɛmɔ ca jɛ rialikä a gua̱n lendɛ, kiɛ ramɔdan ɛ la gua̱n lendɛ mɛ la däman gua̱n, ɛ kui̱cɛ puɔ̱nydɛ ɛn nyamɔ cɔal kɛ Jennifer. Ɛn wut ɛmɔ wut ɛ dan la gua̱n lendɛ ca jɛ ka̱m ɣɔk ti cuɔp kɛ kuɔr ɛ wut ɛ dan ɛn go̱r kuën. Ɛn wut ɛ dee nyamɔ kuën puɔ̱nydɛ, kɛn kɛ kɔn ruac kɛnɛ nyal, duundɛ ɣöö cɛ ɣɔk kɛ tɔ̱ cɛ kɛ yuɔr piny. Jɛn kuën ɛ nyal, kä kui̱ nyal ɛn ɣöö tëëkɛ ɣɔk ti ca la̱th jɔɔdɛ, ɣɔk ti kuɔr ca la̱th jɔɔdɛ, ti ca ka̱m gua̱n lendɛ kɛ piny, ɛ wut ɛ dan ɛn kuën kiɛ wut ɛ dan ci rɔ rialikä kɛ ɣöö bɛ nyamɔ bɛ jɛ kuën. Ɛn man cɔalɛ Amer Nuer, Amer Nuer ɛ man nyamɔ, ɛn man tëëkɛ run ti 42, kä nɛɛrɛ cɔalɛ Matur Nuer, ɛn Matur puɔ̱nydɛ tëëkɛ run ti 38, la run dääp kädɛ. Ɛ raan kɛnɛ nyiman, la man puɔ̱nydɛ tëëkɛ run ti 40, kä nɛɛrɛ tëëkɛ run ti 38. Ca lat ɣöö thilɛ gua̱n ci gua̱n cɛ te thi̱n. Kɛn da̱ŋ rɛw kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ yiɛn ɛ kumɛ rɛy wecin wi̱ni. Yan kɛ kɛ ko ca lat ɛn ɣöö cikɛ nyaadiɛn ci kɛnɛ jakä ɣöö bɛ rɔɔdɛ kual bɛnyɛ South Sudan piny kä cɛ wä kä Kenya, gua̱a̱th in dan ɛn ca jɛ naŋ thi̱n, man kɛnɛ nɛɛrɛ. Ca lat ɛn ɣöö ruac ɛmɔ ci ruac mi ca mat piny ɛ kɛn diaal kɛ ramdan ɛn la gua̱n len nyal, kɛ ɣöö ci gua̱n len nyal ci ɣɔk ti cuɔp kɛ kuɔr cɛ kɛ yuɔr piny ca kɛ ka̱mɛ. Ɛ wut dan ɛn kuɛn nyamɔni kä kɛn kɛn kɔn lat. Kɛ gua̱th ëëdan ëë ca kä kɔn yiɛn, ca kä yiɛn kä rɛw. Cäŋ ɛ nhiam ɛ pay 1 ruɔ̱n 2024. Ca kä yiɛn kɛ jɛ. Cua Matur kɛnɛ Amer nyɔk kɛ yiɛn, ɛn gua̱th ɛmɔ cua kɛ luny kɛ jɛn pay 1 ëëdan. Kɛ pay 2 ruɔ̱n 2024 cua kɛ nyɔk kɛ mi yian kɛ kɛ. Cu mɛn tɛmɛ ŋot kɛ karɛ yieen kɛ gua̱thdan ca kɛ yieen thi̱n ŋot ɛ ka̱n kɛn luny. Kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ kɛ nɛy ti ci duer ci kɛn ɛ la̱t gua̱thdan ci kɛ wä rɛy luɔ̱k. Kɛ ɣöö ca luk ca jɛ luk, kä ca guic ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛ ji̱ dueeri. Ŋot luk ɛn juak banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö ram ɛn go̱o̱r ɣöö dee nyal kuɛn jɛn ɛ wut mi doctor mi cɔal kɛ Akol Mathiaŋ. Akol Mathiaŋ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ governor kiɛ kuäär di̱t ni jɛn rɛy wec kä Lake State. Governor kiɛ kuäär di̱t ni jɛn ɛ jɛn tekɛ ciaŋä mɛ mi kääp nyal kɛ buɔ̱m, kä ɣöö bɛ nyal bɛ jɛ kuɛn kä cɛ ɣɔk ti cuɔp kɛ kuɔr cɛ kɛ yuɔr piny kɛ, cɛ kɛ yuɔr piny ɛ caŋä jɛ nyal kä jɛn puɔ̱nydɛ kui̱cɛ ni nyal kiɛ kɛn kɛn rɔ̱diɛn mi liŋ kiɛ kɛn kɛn rɔ̱diɛn mi nɛn. Ɛn kuäärä mɛ kuäärä la governor kä Lake State, ɛ jɛn kuäärä dan ɛn kääp Lake State kä jɛn kuäärä di̱t ni jɛn kä jɛ ramdan ɛn go̱o̱r nyal kä ɣöö bɛ jɛ kuɛn kɛ buɔ̱m kiɛ ci ɣɔk cikɛ yuɔr piny ɛ kua̱ckɛ ɛ man nyal kä kua̱ckɛ jɛ ɛ nyamdan ɛ kual ɛ kuɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Ca lat ɛ nɛy ti ŋuan ɣöö Ca Doctor Akol Mathiaŋ ca jɛ lo̱k kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ cɛ jɛ kɔn tuɔk kɛ jɛn ɣöö derɛ nyam ɔ derɛ jɛ kuɛn kɛ ruɔ̱n 2022. Ruɔ̱n 2022 a jɛ ruɔ̱n ëëdan ɛ ca nyam ɔ ca jɛ lar kuën kɛ jɛ kä cu nyam ɔ kɛnɛ man cu kɛn wut ɛmɔ cu kɛn ɛ lo̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wut ɛ cɔal kɛ Akol Mathiaŋ jɛn ɛ commissioner kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ commissioner Cuɛbet County rɛy wecin wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua jɛ lo̱k Nyal kɛnɛ Nyal puɔ̱nydɛ. A wa ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ruac ɛmɔ cua jɛ lat. Kɛ ruɔ̱n 2022 bä ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Ramadan ɛn la gua̱n Len Nyal cu kɛn ruac kueŋ piny kɛnɛ kuäär ala deputy governor kiɛ kuäär ɛ rɛwdɛ ɛn ɣöö ba kuën ɛmɔ ba jɛ lat ɛ kui̱ Nyalɛ. Kä cua kuën ɛmɔ cua jɛ lat kɛ piny ɛ kui̱ Nyalɛ kɛnɛ man. Kä ci Nyal cɛ lo̱k kä ci man bä cɛ jɛ nyɔk lo̱k bä duundɛ ɣöö cua jɛ lat kɛ piny ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ŋuɔ̱t Nyal kɛ mi guurɛ duel gɔ̱r kädɛ ɛ lo̱k gɔ̱rɛ. Thil ram mi lɛl ɛ diɛɛr kɛ jɛ Nyal guur ni duel gɔ̱r kädɛ. Ci gua̱n lendɛ kuën gul rialikä kɛ piny. Ɛn gua̱n lendɛ cua jɛ ka̱m ɣɔ̱k ti cop kɛ 100. Cuɛ ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cuɛ ka̱n kä kuäär ɛn go̱o̱r kuën nyaadɛ. Ni Akol Mathiaŋ kiɛ kuäär la governor, kuäär di̱t ni rɛy wec kä Lake State. Ɛ kui̱ Nyalɛ kä kui̱ man gat kä jɛ kiɛ kui̱ man Nyalɛ. Ɛn duɔl ɛmɔ cua ji̱ dul kɛ gua̱a̱th ëëdan lo̱o̱ ca jɛ lo̱k. Mëë ci Nyal mëë cɛ jiɛɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ci man Nyal kɛnɛ nɛr Nyal mëë ci kɛ rɔ̱diɛn mat ci kɛn nyaadiɛn ci kɛn jakä ja̱ jiɛɛn cɛ wä ni kä Kenya ko bä gɔ̱a̱r ɛn wi̱ni. Cu kuäär la governor puɔ̱nydɛ ni Akol Mathiaŋ rɛy wec kä Lake State. Cuɛ nɛy ti ti cuɛ kɛ jakä yian kɛ gua̱n Len Nyal. Ca lat ɛn ɣöö ɛn duɔl liɛn ɛmɔ ba ji̱ dul kɛ cäŋ kä 2 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Jɛn gua̱thdan ba duɔl liɛn ba ji̱ dul thi̱n kɛ ɣöö ba jɛ moc kɛ pek mi ɛ mi gɔaa kiɛ ci gɔaa ɛn ɣöö dee man Nyal kɛnɛ nɛr Nyal dee kɛ yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba nyaadiɛn ba jɛ kuɛn kɛ ɣöö nyaadiɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn lo̱k wut ɔ, ci kɛn ci man Nyal kɛnɛ nɛrɛ lo̱k wut ɔni. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ thi̱n ni dee kɔn kɛ ruac kɛ ɣöö la jɛ lat kɛn ɣöö ca Nyal ca jɛ bi kuɔ̱k wut dɔ̱diɛn mi kɛn kɛn mat kiɛ kɛn kɛ rɔ̱diɛn nhɔk. Ɛŋa tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋɔ mi thiec rɔɔdu mi ci ni mi ci jɛ liŋ? Guayɛn ɣöö dee Nyal kɛp kɛ buɔ̱m a ram mi kɛn ɛ nhɔk. Wut mi kɛn ɛ nhɔk kiɛ kɛn ɛ go̱r ni ɣöö ba bi kuɛn. Dee jɛ kuɔ̱kɛ. Kɛ ŋu mi thop wut ɣɔk ɛ ka̱n ɛ kɔn ŋa̱cɔni kiɛ kɛn kɛ rɔ̱diɛn kɔn liŋ kɛnɛ Nyal? Ɛŋu mi thop ɛ ɣɔk ɛ kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛnɛ Nyal ɔni? Kɛ ɣɔk tin cɛ thop kɛ ɣɔk ti 100 a duɔ̱ɔ̱pädiɛn. Ɛ nyɔk gua̱n Len Nyal, ɛŋu mi go̱o̱r jɛn ɣöö ba nyamɔ nyaadɛ ba jɛ kuɛn kɛ buɔ̱mɔ? Kiɛ ɛŋu mi kɛn ruac kɛnɛ Nyal kɛ jɛ? Kɛ ɣöö mɛn ŋa̱thkɛ lo̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ɣöö ba Nyal ba jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Mi cɛ lo̱k ba jɛ duäc. Cu mɛni mi ci nyamɔ cɛ jɛ nhɔk nu ba jɛ kuɛn wut ɛmɔ. Ɛn nɛmɛ ca lat ɣöö ci nyamɔ cɛ rɔɔd cu bar rɛy wec cɛ ɣöö kä Kenya kɛ ɣöö jɛn cɛ go̱r nu ba wi̱cdɛ ba jɛ la thap, kä ca man kɛnɛ nɛɛrɛ cakɛ lɔ kɛp kɔɔrɛ kä jiökɛ kɛn ɣöö nyamɔ a luny jɔk bɛ ben wä kut cuaadɛ. Nɛmɛ ɛ ji̱ riɛkdan cuɔt ɛ la̱a̱t rɛy wecin wi̱ni, kä Ramadan lɛr rɔɔdɛ kä jɛ ɛ governor kiɛ kuäär mi di̱i̱t ɛ jɛn tekɛ cap ɛmɛ. Dee ram mi gɔaa ni ɣöö dee kuäär derɛ Nyal derɛ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö jɛn ɛ tëëkɛ lua̱ŋ kiɛ cɛ diam mi gɔaa. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn car ni yɛn la̱th piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ci mi gɔaa jɛn mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, ca Nyal ca jɛ dee kuɔ̱k wut mi kɛn ɛ nhɔk kiɛ ci gua̱n Len Nyal kiɛ ni gua̱n Nyal bä. Ci nyaadɛ cɛ jɛ dee kuɔ̱k wut ɛ cäŋ ɛ wut mi tekɛ kuak dipä. Nyal ba jɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ mikdɛ kɛ cɔwdɛ. Kä Nyal bä jɛn bi lar ni ɣöö jɛn bɛ tɔ̱ɔ̱k ti ba jek jɔɔt ɛmɔ kɛ ɣöö jɛ Ramadan bi ruac kɛnɛ cɔwdɛ mi ɛ kui̱ ɣɔ̱k. Ni ti ŋuan la kɛnɛ go̱o̱r ɣɔ̱k kiɛ la kɛnɛ go̱o̱r kuak kui̱ kɛn duɔ̱ɔ̱pdan kiɛ ciaŋ bi nyaal in bä cieŋ ɛ jɛn wi̱ni. Dɔ̱ŋ ba jɛ ɣöö yɔ̱ŋ kiɛ ba jɛ cieŋ ɛ jiäk kui̱ kɛnɛ. Ɛn nɔmɔ kɛn mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö dee la̱th lät ɛn i̱ diaal in kɔn tin tekɛ nyɛr kiɛ tin kuɛn kɛ nyiɛkiɛn. Ji̱ lɛ dan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gɔ̱r car piny wanɛ mɔ. Mi la̱t kɛ mɛ mi gɔaa kiɛ ci mi gɔaa gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ ba cu ŋa̱c kä kɛɛl. Ɛn ciekɛ ca yɛn cakɛ yɛn kɛnɛ däman kɛ kui̱ nyaadiɛn mi ci rɔɔdɛ bar kɛ ɣöö jɛn lo̱k ɛ wut gua̱n Len nyaadiɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn raan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal cu jɛ pär jɛn subscribe kiɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔr Online TV. Ko ji̱n bi lɛr bi kä cua mal a jiäki cu jɛ pär wec bɔn wec ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany bä. Ɛ jɛn lɛ dan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.